Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing, anai tui ayŏng tơk kơmơi kiăng tlaih čun biă kơ tơlơi yơh rơdlê kơ ană ƀôn sang Dega ta ƀai yơh. Sui laih kơ tơlơi dŏ čang hmang, kiăng hmâo kơ tơlơi rơngai. Anŭn yua anai lu ayŏng adơi mĕt wa ta ƀai ñu, ñu tơña rai hiư̆m pă lĕ tơlơi rŭng lŏn ala anai, kơ arăng Thái anai hmâo tŭ yua kơ Dega ta mơ̆ hă, ñu tơña ta anŭn. Anŭn kâo kiăng ih pơblang kơ ană ƀôn sang ta ƀai ñu. Hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh ñu yua chiến lược anai hmâo tŭ yua mơ̆ Dega ta mơ̆ đi mă. Kiăng ană ƀôn sang thâo. Snăn tơlơi anai ƀai ñu tui si kâo ƀuh hŏ. Jing ih hlâo hĭn ăt drơi mơ̆n tuh ih. Tơ anŏ drơi mơ̆n tuh hrơi 11 lăn 6 yơh mơ̆. Anŭn yơh. Mơ̆n tuh tơ lăn dap ngui čang yơh. Drơi dlăng lĕ jing tơlơi anŭn khả năng mơ̆ lŏ mơ̆. Kriăp lĕ drơi dlăng. Ƀiădah djơ̆ ôh, pao ñu ñiêk sa ih mơ̆ng mă ƀôn lan yơh. Blip mơ̆n tuh yơh. Yuan kơ tloh lă sa ha heh, sa ma met. Huh, rô lah, rô lah ñu lĕ. Tuh pơ kuñ gơ̆ sĕ. Tơ Thái Lan anai kuñ, tơ Mi dih mŭt gơ̆. Yang tuh hmâo ti gơ̆. Lah. Tơl UN kơ dŭt ai lĕ mơ̆ djơ̆ ôh lah, mơ̆ djơ̆ ôh ñu ƀu thâo ôh, gơ̆ laĭ bĭt ôh mai yơh, bĭt ôh mai. Ih, tơlơi dah anŭn, ih mă lĕ video ñu năm nah anŭn, ih mă lĕ rup ñu mơ̆ hmâo. Ƀu hmâo hmâo, ih luar yơh, kâo ƀuh ƀu kăn kơ, ih luar ih anai arăng laĭ ƀuh yơh anŭn. Hlŏng hrơi anai, laĭ ba wĭt, kăn jing ba wĭt. Gơ̆ mơ̆ sĭt ôh anŭn, anŭn drơi ƀuh, drơi tal hlâo. Lĕ drơi anŭn kâo dŏ dlăng tăm mlan 8 thŭn 2024 blip Sam Rainsy lĕ hŏng Hun Sen. Anŭn yơh. Či tăm lĕ. Kriăp thâo tui. Lĕ či mơ̆. Sĕ hŏ drơi mơ̆. Anŭn yơh. Lĕ lŏ ăm tăm yơh kâo dŏ dlăng yơh, gơ̆ sĕ si drơi ngă đai anai, ƀing mơ̆ anŭn thông tin anai sĕ dŏ tui ĕp anai. Tui ĕp anai sĕ dŏ hrơi anai, anŭn dŏ arăng laĭ čơ Bangkok pim nah anai kâo. Nah. Yơh tlâo pă čô anai, mơ̆ lĕ dŏ ayŏng mơ̆ng čar Mi iâu kơ anai anŭn. Arăng nah lah, ñu arăng nah. Kâo laĭ kâo ka thâo pă tơ anŭn mơ̆ yơh, anai ih lĕ lŏ hưn anŭn. Nanao snăn anai jing. Chính xác cái jing. Chính xác cái jing. Lĕ Kur anŭn blip Lao lĕ. Pă boh đông khăn Lao čah jih. Djai wơ̆t tương jih. Hlơi dŏ blah blah, hlơi kăp nah kăp nah, biă đôn anai, đôn dih mơnah, biă đôn dih ñu thâo lŏ bĭt jing tŭl yơh. Ƀuh, ñu laĭ anŭn, si ngă ñu laĭ anŭn jing ñu đuaĭ bơdlê mă ƀuh ñu laĭ, ñu krŭ kơdơ̆ng mă ƀuh ñu laĭ. Ƀiădah lĕ dŏ mơ̆ mă hơdrao ƀuh ñu laĭ. Bơ anai si ngă hlơi lăm blah anai lĕ. Ñu laĭ phung čĭ hơdrao anŭn ñu laĭ. Anŭn ñu laĭ. Arăng laĭ ai mơ̆ djơ̆ ôh. Mấy triệu viên, 4 triệu viên dŏ ma túy anai ƀuh yơh. Phung anŭn ñu plĕ đĭ, ƀiădah arăng djơ̆. Dŏ anai lực lượng ngầm nổi dậy của Lào arăng ƀuh yơh. Dŏ kơ ñu. Lợi dụng mông anŭn. Anŭn jing mùng 3 tháng 5. Čah yơh. Yuan Lao iâu Yuan tăm, Yuan ƀai tơ sar tơ phir tăm yơh. Prăp pre ƀu blah yơh. Lĕ jih dŏ dlăng mlŏ ƀuh blah kriăp rơmă jih wơ̆t ƀăng lŏn phao tơ yua rơmă jih lu mơ̆ rơmô mă. Kriăp leh mlŏ mơ̆. Leh anŭn, leh yơh. Kur yơh anŭn. Thái yơh dŏ ih laĭ mrŏ anai. Blip Kur hŏ Thái yơh tăm yơh leh. Bơ Kur lĕ, jing lĕ, jing klei hĭ dŏ kơnung lŏn prăp pre ƀu blah kơnung Thái. Bơ Thái đơi hyu anŭn ƀuh yơh. Jing anŏ klei anŭn djơ̆ lŏn Kur hai mơ̆ dah djơ̆ lŏn Thái mơ̆ thâo. Klei pia pia tui si čang yơh. Leh anŭn leh ih hlâo kơ klei mơñum hơ̆k kơdơ̆k kơdŏ mơñum mơ̆ thâo yơh klei hơ̆k kơ lĕ trŏ mơñum yơh đôn khan ƀuh yơh. Anŭn dŏ Thái anŭn, Thái anŭn hyu hành quân lăng ƀuh. Ƀuh tơ ñu lăng si tơ ñu ngă, Thái hlŏng plat blah yơh. Djai sa čô tơ ñu ƀuh yơh. Thái ka dah. Leh, dơ̆ng mơ̆ng anai jing hmâo klei yơh. Leh hmâo klei anŭn leh yơh, mlŏ tui yơh. Si ngă ih mơnah phung mơi, si ngă ih ngă snăn. Hun Sen laĭ blah. Prăk dŭn pĕt thŏng tha sna wăt ta lĕ blah, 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 hai tơ ñu dua anŭn tăm leh yơh, mlŏ tui yơh. Si ngă hă tuč. Kơ klei anŭn, jing, anŭn jing dŏ dŭn pĕt thŏng tha sna wăt ta nao hŏ Phạm Minh Chính, nao mă ngăn tơ Việt Nam dih kơ dih. Lah. Tơ tlôn tơ ñu dih pim nah. Nah hă ñu. Kơ lĕ lui yơh, lui miêt ah, miêt kơ iâu kơ ču Hun Sen sĕ. Kơ lui yơh drơi mkra, drơi anŭn zat. Hua djai kơ dih. Hua djai, mơ̆ čang kơ klei prŏng, hŏ, miêt hŏ. Ñu tăm mă ih pĭt tơ anai jing, thể dục tơ anŭn. Kơ yua mă ih năm bruă ngân hàng nhân viên cấp cao kơ mơ̆, mă ih kơ yang kơ mơ̆. Sĕ lŏng ăk tang ñu laĭ. Dŏ si mi neh ñu hĕ, mi điêt ñu hĕ, tơ anai ñu, jing ñu, tơ anai ñu, trâo jih, khai jih, đăng đi jih, tăm yơh. Thông tin mật ñu kơ đăng jih jih. Arăng laĭ si sa čô khua jing msĕ si snăn. Thế giới arăng chấm hỏi, arăng mơ̆ ư ôh jing dŏ snăn. Blah lah blah, ngă lah ngă, djai lah djai dŏ anŭn arăng čang ôh. Jing luật thế giới arăng cấm. Arăng ăl kơ ñu ai tăm anŭn. Leh bắt đầu dơ̆ng mơ̆ng anŭn hlŏng hrơi anai. Ƀiădah mơ̆ lŏ mơ̆ blah ôh dàn xếp leh, dàn xếp tŭ ư. Ƀiădah bơ Kur nao ba nao phao, nao ba nao kơnong, nao ba djŏp ta arăng phao. Bơ Thái msĕ mơ̆ đŏh nao đŏh nao, ih deh ih dŏ djŏp prê ƀu blah yơh. Leh anŭn kơnhal tuč tăm hŏng dŏ klei ƀu blah anai tăm Kur. Kur soh hlâo yơh. Kur soh hlâo. Kur ñu kă min kơ khăn Thái kăm yơh. Khăn Thái juă sa blư̆. Tloh jơ̆ng pă čô. Dua čô păt djai hơdip. Ƀiădah mơ̆ djai ôh. Sa blư̆ anŭn, lŏ dua blư̆, lŏ dơ̆ng mơ̆ năm kơjuh čô. Thái mlâo tơgŭ đôč jing. Kơnơ̆ng lĕ mơ̆ ăt dŏ ư mơ̆. Anŭn yơh. Lĕ Kur bắt đầu Kur mơnah kơnong, kơnong nao dlông kơnong anŭn. 20 kilômet, 20 cây số. Ñu mơnah dơ̆ng kơnong čar jing. Ñu plĕ ti anôk ƀôn sang gơ̆ dŏ. Anôk gơ̆ dŏ blơi mơnơ̆ng anŭn, anôk gơ̆ sơwen anŭn tăm yơh. Tuh tơ anŭn sa. Tuh kơi sang sa. Sa anai ñu dê sang hră sa. Sang hră sa. Sang hră sa, čah tlô anôk tăm, djai ƀôn sang drăk dria tăm. Kơ teh kơ pap. Lĕ ƀôn sang mlâo gưt ôh. Ƀôn sang kăn lŏ tŭ lĕ ling khăn kăn tŭ bắt đầu nao plĕ bom anai. Plĕ bom jing tlâo boh dŏ deh M16. Ñu mơnah djŏ sa boh, tui si kâo ƀuh. Ƀiădah lĕ dua boh mơ̆ djŏ, ñu laĭ dua boh djŏ. Lĕ anŭn jing tlâo boh, pă boh. Jing djai pă čô khua prŏng dŏ Campuchia djai. Pă boh đôn mơ̆ ñu mơ̆ plĕ ča jing, ñu plĕ kơ đôn đôn. Snăn wa ñu. Anŭn yơh, jing lĕ blah anŭn, biă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, jing drơi ƀuh. Tơlơi blah anai, tơdah ñu mơdơi lĕ, jing mơ̆ ảnh hưởng Việt Nam ôh. Tơdah ñu mơ̆ mơdơi drơi ƀuh lĕ Việt Nam ta lâo hĭn rŭng. Snăn kơ tơlơi anai ñu srăng đuaĭ nao kơ Việt Nam. Si ih thâo, ih thâo jing djuai ana drơi hrơi anai pam hao. Pam hao, ñu čang kơ phao, mơtam ih ñu čang. Ƀiădah lĕ jing ka găl ôh. Ka mơ̆ êlan đuaĭ ôh, ka mơ̆ êlan mŭt ôh, tui si drơi thâo anai. Ka mơ̆ êlan tơ hoạt động ôh jing. Phao tăm yơh, kơ ih kông sĕ mơ̆. Drơi mơ̆ či ôh snei. Jing nah lŭn djai nah plĕ plĕ. Anŭn yơh jing mơ̆ tơlơi tuh anai, bắt đầu phao hrĕ. Phao hrĕ mơ̆ng anŭn yơh cơ hội ngàn năm có một drơi. Drơi kơdơ̆ng tăm. Drơi kơdơ̆ng aduôn ai dŏ ti Kur hlŏng nao kơ drơi yơh. Drơi srăng ƀu čar, drơi ƀu ană snăn. Anŭn ñu ảnh hưởng wơ̆t kơ drơi yơh, ñu djŏ wơ̆t kơ drơi yơh. Tơdah ñu mčah prŏng, tơdah ñu vãn hồi hòa bình brư̆ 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 ñu kơdŭn. Jing luč, mơ̆ lŏ mơ̆. Snăn. Ƀiădah khă luč hĕ, ih dai ñu lŏ mơ̆. Jing mơ̆ng ñu truh lah. Anai, sĕ drơi ƀuh anai, kâo laĭ. Hlơi tuh hlâo 13 tháng 6. Anŭn jing 11 tháng 6, anŭn jing Ơi Adai drơi. Lĕ Ơi Adai ñu dŏ tiê truh kơ Kur, Kur truh kơ Lào, lĕ Lào truh kơ Thái Lan. Jing čam yơh. Mơ̆ng ñu mơ̆ ñu tŭ. Snăn lah. Snăn yơh jing jih jang tơlơi anŭn, ih lâo dai ñu čah Yuan. Ih lâo dai ñu čah. Tui si tŭ pơmĭn anai mơneč khač hŏm mơneč Yuan. Kur dua Thái bi blah anai. Tui si kâo ƀuh snăn wa ñu. Snăn. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih lu ƀôn sang ih mơ̆ leh tơlơi yet lĕ. Tui ayŏng adơi kơmơi tơ ih thañ tơlơi mdah đah klŏng klă ih. Abih bang bruă ñu yua ñu. Tơlơi phiăn anai lĕ, Yuan yua anŭn, mơ̆n yua ƀe mang jing ih, mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah Thái anai lĕ hăng čar Kur tơdŏ hlơr nao tăm hmâo quyền lợi mơ̆ng ta ih. Jăk mơ̆, tơlơi mơnuih Đêga ta. Gơ̆t lĕ jăk lĕ, jăk ta mơ̆ anai lĕ tơpŏh ngăn mơ̆ kơ čor pơtuai anai. Tŭ dlăng. Tŭ dlăng. Mơ̆ng ia hlim li pih lĕ ƀơi anŭn hiư̆m pă. Anŭn yơh ană ƀôn sang Đêga hĭ tŭ lir anŭn. Anŭn yơh met wa, ih ƀuh yơh, mơ̆ng anai pơ anăp kơ hơdră, kơ tơlơi bruă lăm čar. Tui kâo phrâo hmâo mă, tơlơi pơhing kâo lăng tlam anai mơ̆ng 4 mông mơ̆n. Ƀing Yuan lĕ ñu pơnah ƀing čar Kur gơ̆. Gơ̆ glăk tŭ mơnơ̆ng lah. Sĭt lĕ gah anih kring ñu yua Mŏk Đen dih. Gah biên giới dih. Tui hăng ñu lĕ lĕ. Ƀing anŭn lĕ jing kơhan Hun Sen kơ đuaĭ nao kơ čar ñu lĕ. Samơ̆ pơnah kơ nao pơphao mơi nao wơ̆t brơi hăk sai čă. Pô kơ čuh ha mơ̆ pô. Pô djai lăm mơ̆. Čô kơ. Yua anŭn arăng lĕ nao ƀing Yuan lĕ tip Yuan pơhiam anŭn jing hmâo pơhil mơ̆ng jing kơ pô. 4 mông kơ anai. Jing hrơi anai lĕ lơ 28 anai ƀă. Anŭn tơlơi anai biă mă mơ̆n dah tăm video, rup, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh. Tơdah rup hăng tơlơi video lĕ, jing mơi soh mơ̆ng tơlơi phiăn, mơi mă bruă gah tơlơi pơhing anai, truyền thông YouTube anai. Anŭn kơnơ̆ng mơi ră ruai, brơi ih sem dlăng dah ih kiăng hmâo dlăng sem klă ƀuh ten. Brơi ih dlăng kơ trang mạng gah Campuchia, ƀôdah trang mạng brơi Thái Lan, lu ayŏng adơi ta ñu đăng đĭ, ñu mă bruă ƀu djơ̆ hmâo mă tơpul kơ mơi ôh. Ƀing ñu mă bruă anai yua anŭn tự do ñu pô, cá nhân ñu pô, anŭn mă ñu đăng tui hlơi kiăng đăng. Bơ mơi lĕ mă bruă hmâo tơpul, hmâo hệ thống, hmâo truyền thông lĕ. Ñu khŏm kiaŏ tui tơlơi phiăn. Tơdah mơi ƀu hmâo kiaŏ ôh tơlơi phiăn, ñu yua truyền thông YouTube anai lĕ. Jing tơlơi pơhing anai lĕ arăng ƀu brơi mdah ñu ôh. Yua anŭn mơ̆n ƀă, anŭn mơi hmâo. Anŭn mơi mă bruă anai hmâo mơi dưi mdah, hmâo mơi ƀu dưi mdah ôh. Anŭn tơlơi yet lĕ anai lĕ abih bang bruă anŭn kâo ană ƀôn sang Đêga ta abih bang brơi ih thâo prăp met. Sai huă ñăm ƀơ̆ng tơ ih. Leh dơ̆ng sum ao čut. Leh dơ̆ng lŭm ta hra ngot ih. Yua dah hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu bưp tơlơi rŭng. Ană ƀôn sang mơ̆n anăp bang ôh. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn Jrai New Free, mơčih bơni abih bang met wa khul ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi đung đĭ, kơ tơlơi yet lĕ, tui ayŏng adơi mơi krăp hrơi mông. Bơni abih bang ƀôn sang kơ ih. Lač čăk lu.